Tere päevast ja vabandame selle viivituse pärast, aga kabineti nõupidamised on alati väga diskussioonirohked, et kahju lõpetada. Aga ma annan sõna peaministrile. Aitäh! Valitsuse istugil oli täna 14 punkti ja kuna tõepoolest need me saime kiiresti kenasti läbitud, siis jätkasime ka kabineti nõupidamisega. Ja kabineti nõupidamine jätkub ka peale nurad kell 2. Aga nüüd nendest teemadest, mille me heaks kiitsime. Kõigepealt valitsus sai ülevaate ettevõtlusarengutest 2015. aastal. Kokkuvõttes võib öelda, et oli päris mitmeid ka riigipoolseid tegevusi, et aidata, et ettevõtlus oleks Eestis edukam. Sel teemal oli meil ka eile tööandjate keskliidu volikoguga väga meeldiv ja väga töine kohtumine, kus me nentisime, et majandus saab kasvada meie soovitud tempos üksnes siis, kui riik ettevõtjad teevad ühiselt selleks jõupingutusi. Mulle väga meeldib see kujund, mille tööandjate keskliit on loonud, et nad on Eesti majandus kasvukiirust kujutanud spidomeetriga. Kui sellele kujundile natuke nagu laiendust anda, siis riigi roll selle spidomeetri kujund juures on luua see tee, ehk siis üldine majanduskeskkond, tagada, et see oleks maksimaalselt atraktiivne. Ettevõtjate osaks on see, et siis doseerida vajadusel gaasipedaalil seda hoogu, seal hulgas loomulikult selleks, et ettevõtluses saaks tulevikus paremini minna, on kindlasti minu mõelest märksõnadeks investeeringud teadusarendustegevusse, investeeringud tootlikkuse tõusu ja loomulikult riigi ja ettevõtjate ühine huvi on see, et järjest rohkem oleks neid välisturge, kus Eesti ettevõtjad on edukad. Aga millised on konkreetselt tegevused olnud 2015. aastal ja mis on siis kasvustrateegia tulevikuplaanid, sellest saab Liisa Oviir rääkida laiemalt. Ja kui Liisa on selle ära rääkinud, siis saab rääkida teile kultuuriminister Indrek Saar sellest, et me rajasime sihtasutuse Eesti Kunstimuuseum. Ja see sihtasutus muuhulgas hakkab siis kasutama riigi omandis olevaid väga suure sümbolväärtuse kooned, nagu näiteks Kadrioru lossi ja Niguliste kirikut. Nüüd teisest otsustest. Valitsus ei toetanud täna kahte opositsiooni eelnõud ühte seetõttu, et sellel ei olnud katteallikat ja summa oli iseenesest 87 miljonit, mis ta oleks riigieelarvest välja viinud. Teiseks ka ettepanekut viia lasteaedade toidukulud riigieelarve alla. Siin on mitmeid argument, miks see toetust ei leidnud. Valitsus kinnitas korra, mille järgi riik hakkab koostama kaitsetegevuse kava. Selles planeerimisdokumendis peab olema kirjeldatud riigi toimimine ja meie julgeolekut ähvardava ohu ennetamisel ja tõrjumisel. Seda hakatakse koostama valitsuse julgeolekukomisjoni juhtimisel 8 aastaks. Valitsus muutis sotsiaalministeeriumi põhimäärust. Tulevikus on võimalik ka ministrite määrusi välja anda elektrooniliselt. See tekitas ka teatava diskussiooni valitsuse kabineti liikmete hulgas, et mõneti peaks olema elementaarne, et Eesti riigis kõiki dokumente on võimalik ka digitaalselt anda, aga selgub, et ministri määrus on üks selline eraldi dokument, mis seni on lubatud olnud sotsiaalministeeriumis vaid paperil. Nüüd saab see lõpuks klaaritud, et saavad ka ministrid oma määrusi digitaalselt anda. Lisaks andis riik kohalikele omavalitsusele tasuta ära ministeeriumite jaoks mittevajalike maatükke Tähtvere vallas, Viimsi vallas. Samuti olid jutuks mitmed rahvusvahelised teemad. Näiteks kiitis valitsus heaks Eesti-Ukraina valitsuste vahelise lennuliikluse lepingu muudatused. Tänu sellele saab juba suure tõenäosusega juba lähiajal lennata
Tallinnast mitte ainult Kiievisse, vaid ka näiteks Odessasse. Teiseks valitsus kiitis heaks Euroopa Liidu ja Lõuna-Aafrika arenguühenduse riikide vahelise majanduspartnerluslepingu eelnõu. Ja kolmandaks Eesti seisukohad ning mandaadi andmise Euroopa Liidu ja Mehhiko vahelise üldlepingu uuendamiseks. Ja me saime ka ülevaate Kreeka edusammudest või tegevustest. Teadupärast Kreeka rahanduslik seis on jätkuvalt keeruline. Eelmisel aastal Euroopa Liit otsustas abipaketti muuta ja regulaarselt siis tehakse ülevaatusi ka rahandusministritele, et mis seisus ollakse. Ja täna siis rahandusminister jagas viimaseid arenguid ja viimaste informatsioone ka valitsuse liikmetega. Nii et see oli üks teema, millest me jõudsime ka kabinetis rääkida. Minu poolt praegu kõik. Kui on küsimusi, vastan meeldi. Aitäh ja nüüd sõna Liisa Oviirile. Palun. Aitäh. Jah, mul on hea meel öelda, et valitsuses sai kinnitatud Eesti ettevõtluse kasvustrateegia aastateks 2016-2019 ja samamoodi siis kuulasime ära ja kinnitasime ka 2015 aasta siis tulemused. Ja me võime ütelda, et 2015 oli selle ettevõtluskasvustrateegia rakendamise seisukohalt murranguline, sest kõik uue perioodi siis meetmed said kinnitatud. Ja ettevõtluse kasvustrateegia keskendub siis eelkõige selleks, et luua sobiv keskkond investeeringuteks, selleks, et kasvatada Eesti ettevõtete konkurentsivõimet ja selleks, et arendada meie tööstust. Ja selleks on siis terve rida erinevaid meetmeid, mis Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium siis koostöös EAS-i ja KredExiga on välja töötanud. Nendest kõige olulisem ilmselt on see, et me oleme alustanud ettevõtete kasvu programmiga, mis on siis ettevõtte arenguplaan, mis on meie kõige suurem meede ja see on võrreldes sellistest universaalsetest meetmetest on see läinud selliseks personaalseks meetmeks, ehk siis me keskendume sellele, et ühte ettevõtet siis õppida tundma, koostöös ettevõttega vaadata, millised on tema arenguplaanid, millised on reaalne arengupotentsiaal ja siis pakkuda talle konkreetselt vajavad tuge. Ja jällegi eesmärk on ikkagi saavutada kasv, saavutada siis ekspordivõimekus ja uute eksporditurgude leidmine. Nii et see on selline senise siis poliitikaga võrreldes selline uus lähenemine. Aga samavõrd oluline kindlasti on meie jaoks tööstuse siis rohelise raamatu väljatöötamine. Sellega me peaksime jõudma valitsusse nüüd valitsusel tutvustada juba juunikuus. Ja see on see, et me võtame esmakordselt siis tööstuse läbivalt kogu sektori, vaatame, millised on need kitsaskohast ja millised on need võimalused toetada tööstuse kui sektori arengut. Tööstus on ääretult oluline just selle tõttu, et iga viies inimene Eestis on seotud tööstusega ja kaks kolmandikku meie eksportist tuleb samamoodi tööstusest. Ja kolmandaks mainiksin ära kindlasti ka suur investeeringu meede, mis on jälle suunatud niuke rätsep meede selleks, et tuua Eestisse uusi investeeringuid. Aga loomulikult me alustame alates ettevõtluse siis teadlikkuse tõstmisest, ettevõtluse alustamisest, idu ettevõtete siis kasvustrateegia. Ehk siis me vaatame väga struktuuri, läbi kogu struktuuri, toetame igas etapis, võib-olla et veidi rohkem, pöörame nüüd tähelepanu just selle, mitte enam nii palju selle alustamise faasile, võt selle siis laienemise faasile ja eksporditurgude jõudmisele. Nii et ütleme, et oleme täiesti õigel teel. Natukene lisatähelepanu tahab siis teadusarendus koostöö ettevõtlusega. Ja selles osas on meil siis ka eraldi meetmed, et just nimelt seda suunitada, et meie ettevõtted oleksid veidi ambitsioonikamad, et nad otsiksid uusi väljundeid siis uute toodete, uute teenuste näol. Ja see on kokkuvõttes kogu meie majandusele ju kasulik. Aitäh! Aitäh ja nüüd sõna Indrek Saarele, palun. Tervist. Mul oli siis hea meel ühe sellise Eesti muuseumite lipulaevaga jõuda meie nii-öelda muuseumite reformiga
suur samm edasi, ehk siis valitsus aksepteeris sihtasutuse Eesti kunstimuuseum asutamist. Et teadupärast ei ole tegemist mitte ainult Kumuga, vaid tegemist on muuseumiga, mis majandab viit erinevat muuseumit, ehk siis loomulikult Kumuhoonenist oma kabariitidelt võib-olla suurim ja silmapistvam, aga tegelikult ju Eesti kunstimuuseum majandab ka Niguliste muuseumit kontsertsaali, samamoodi ka Mikkeli muuseumit, Adamson Eeriku muuseumit ja loomulikult ka Kadrioru muuseumit. Ehk siis kõik olulised muuseumid Eesti kultuuripildis. Ja miks me seda kõike teeme? Ka protsess sai tegelikult alguse juba aastal 2012 vist. Ja see päris algus, me oleme jõudnud 8 sihtasutuse asutamisi ja teeme seda eelkõige sellepärast, et muuseumid, nii nagu ka teatrid, kes on valdavalt selle protsessi juba läbi käinud, on ka väga aktiivsed kultuuriettevõtjad. Ehk siis nende omatulu osakaal nende eelarvest on märkimisväärne. Ja selle jaoks, et nad saaksid oma majandustegevust võimalikult paindlikult korraldada, on mõistlik siis mitte kasutada sellist klassikalist riigiasutuse vormi, sest riigiasutus üldiselt reeglina ei ole loodud selle jaoks, et tulu teenida. Ja see hakkab mingil hetkel, nagu praktika näitab, tekitab tööprotsessis mingid hetki, kus päris täpselt nendesse raamidesse ei pruugita mahtuda. Sihtasutus on selle jaoks olnud ennast igati tõestanud vorm. Ja nüüd siis sellest suvest jõuab selle sinna maaniga Eesti kunstimuuseum ja saab oma üle 300 000 külastajat aastas ja jätkuvalt rõõmsalt teenindada ja oma tulu on nendel peaaegu 2 miljonit aastas, nii et loodame, et see annab võimaluse seda veelgi suurendada. Aitäh. Ja nüüd küsimuste kord. Aitäh. Soovid sa kohe jätkata? Jah. Aga meil oli ka üks väga oluline kabineti arutelu, et ja see puudutab teemat, mis on meil koalitsiooni leppes sõnastatud punktiga, et me jätkame eesti keelest erineva emakeelega spetsialistide karjääri võimaluste edendamist avalikus teenistuses. Ehk siis erinevad uuringud on näidanud seda, et kohati tunnevad need inimesed, kes on eesti keelest erineva emakeelega või kultuurilise taustaga, et äkki neil ei ole põhjust näiteks riigisektorisse kandideerida. Ja selle jaoks, et sellist tunnet neil ei tekiks, otsustasime võtta ette natukene põhjalikuma tegevuskava koostamise koostöös ministeeriumide personalijuhtidega, ehk siis selgitada seda seisu, et kui palju üks või teine ministeerium ja ka võib-olla meie allasutused siis teadlikult tegelevad sellega, et igal moel anda märku sellest, et avalik sektor on täpselt samamoodi kõikide jaoks karjäärivõimalus sõltumata sellest, milline on nende näiteks emakeel. Et seda teadlikumalt ja siis ka selles mõttes professionaalsemalt teha, et siis me oleme algatanud sellise arutelu siis valitsussektoris ja teistpidi siis MISA vahendite kaudu, mis meil on Euroopa Sotsiaalfondi vahendid, siis ka sellise teadlikkuse tõstmise kampaania peaks sellele järgnema, et kasutada maksimaalselt ära neid võimalusi, et inimesed tuleksid ka sõltumata oma keeletaustast kandideerima avaliku teenistusse, sest me peame oluliseks seda, et ka riigisektor, nii nagu ka erasektor on korduvalt tõestanud, oleks võimalikult mitmekesine, sest see ühelt poolt loomulikult soodustab veelgi enam ühiskonnasisest lõimumist, aga teiselt poolt annab ka
riigisektorile, mille kohta ei saa ju öelda, et konkurentsi eelise nii nagu erasektorile. Mitmekesisus loob konkurentsi eelise võibolla, aga annab riigisektorile ka parema taju ja tunnetuse sellest, mis siis ühiskondlikud vajadused on. Ja meil oli väga huvitav arutelu. Saime kokkuleppele, et me selle protsessiga alustame. Saime teada ka seda, et ka valitsuses on vaja nendel teemadel veelgi rohkem rääkida. Et võibolla teadlikkus ka valitsuses, miks see kõik vajalik on ja kuidas seda edasi edendada ei ole ideaalne. Alati saab paremini. Aitäh. Ja nüüd on küsimuste kord ja Sven Soivar tegelikult tõstis näpu esimesena. See foto finish, kas sa Nii see käib. Sven Soivar, TV3-7 uudised. Küsimus peaministrile, ettevõtlusministrile ja ettevõtluse teemadel, et miks majanduskasv nii väike on ja mis on võibolla selline kõige tähtsam, suurem uus asi selles ettevõtlusstrateegias, mis peaks seda spidomeetrit rohkem põhja vajutama? No, kõigepealt majanduse seisust võiks rääkida väga pikalt. Meil oli väga huvitav debatt Lennart Meri konverentsil rahvusvaheliste majandusekspertidega. Tegelikult ei ole see sugugi mitte Eesti spetsiifiline küsimus, vaid ka maailma majandusel 2015. Aastal oli üldine kasv märksa aeglasem kui seni harjutud, kui seni pikaajaline keskmine, võttes arvesse isegi need kriisid. Maailma majanduses võib tuua mitu olulist trendi, aga kui küsimus on eeskätt Eesti kohta, siis ma ütleks väga lühidalt ja liitsustades paar väga olulist faktorit. Esiteks see, et Vene turg on olulisel määral ära langenud, peamiselt see tõttu, et Venemaa on Euroopa Liidu vastu kehtestanud sanktsioonid. See on mõjutanud Eesti eksporti Venemaale, no, sõltub mis hetkega võrrelda, aga kui võtta ütleme selline 1,5–2 aastat aja orienteeriks, siis peaaegu kahekordselt on langenud. Ja see tähendab kaubavahetuse mahus, no, mitte päris miljardit, mis on langus olnud kaubavahetuses, aga siiski ütleme, no, kuski suuruselt 800 miljonit paari aastaga, et see on siis 4% SKP-st. Et see on kindlasti asi, mis on mõjutanud. Siis majandusele tervikuna isenesest on positiivselt mõjunud nafta hinna langus. See on suurendanud kodumajapidamiste võimalusi soetada muid kaupasid, aga samas on mõned konkreetsed eksportivad ettevõtted, sealhulgas näiteks Eesti Energia, Viru Keemia Grupp ja nii edasi, keda on otseselt mõjutanud siis nafta hinna langus negatiivselt. Nafta ka väga sarnase põlevkivi õli toodangu absoluutväärtus, või ütleme selle meie maksimaalse toodangu absoluutväärtus on langenud suurusjärk 300 miljoni euro võrra, ilmselgelt see mõjutab ka üldpilti. Mis on positiivne trend majanduses on see, et käesoleval aastal, kui eelmine aasta tegelikult oli päris mitmes sektoris, ekspordid läks hästi, aga seda üldpilti mõjutas siis Venema suunaline eksport ja siis konkreetsed ettevõtted Ida-Virumal, siis selle aasta ekspordinäitajad on olnud mõnevõrra optimistlikumad ja kindlasti väga palju ka tulevikus sellest, kui hästi läheb Eesti majandusel, sõltub sellest, milline on välisturgude seis, et kui hästi läheb eeskätt Rootsil ja Soomel, kes on meieks kõige tähtsamad väliskaubanduspartnerid. No, seda, et Vene turg, kas ta taastub või mitte, seda on väga raske spekuleerida. See sõltub väga palju sellest, et kas Venema on valmis tagasi tõmbuma agressorina Ukrainas. Kui see peaks juhtuma, siis põhimõtteliselt ei peaks keskpikas perspektiivis välistama ka majandusaktiivsuse suurenemist Venema suunal, aga see on selline väga spekulatiivne küsimus. Nüüd konkreetsetest tegevustest kindlasti Liisa Oviir saab täpsemalt rääkida, aga kui me vaatame nagu fundamentaalset või põhimõttelist seisu, siis ma väidan, et Eesti majanduskeskkond on jätkuvalt üks Euroopa kõige atraktiivsemaid
mis ei tähendaks, et me ei peaks pidevalt otsima võimalusi veelgi parandamiseks. Eile andis oma hinnangu tegevustele, mida tuleks teha Euroopa Komisjon. Mul on väga hea meel, et Euroopa Komisjon ühemõtteliselt toetas haldusreformi, öeldes, et see on oluline ja see tuleb ellu viia. Ma loodan, et ka parlament ööistungil sai sellest moraalset tuge, et ka rahvusvahelised eksperdid seda eesmärke oluliseks peavad. Ja teine asi, mida Euroopa Komisjon, või teeb veel kaks asja, mida ta välja tõi, oli siis investeeringud teadusarendustegevusse. Eesti on seadnud endale eesmärgiks jõuda Euroopa Liidus 4 hulka. Seda see tähendab, kui me 1% sisemajanduse kogutoodangust tõstame teadusarendustegevuse investeeringud ja kolmandaks siis tegelemine soolise palgalõhega, mille suhtes on ka heaolu arengukava kas konkreetsed meetmed kavandatud ja sellega tuleb samamoodi tegeleda. Nii et need on rahvusvahelist hinnangud. Et jah, peaminister siin keskendus sellele välisele poolele, et mis on siis avaldanud mõju. Ma võtaksin võib-olla, et vaadates riigi siseselt minu hinnang, et see, miks võib-olla on natukene takistanud meil olla nii head, kui meie potentsiaal on, on siis kaks asja, on tootearendus ja eksport. Ja kui eksport on seotud siis sellega ka, mis toimub väljapool, siis tootearendus on ikkagi sellega, mis meil seespool toimub, et see on see, mis et ambitsioonikust võiks rohkem olla, julgust võiks rohkem olla ja need on need kaks asja, millele siis ka meie uue perioodi meetmed väga selgelt keskenduvad, et lihtsalt summadena ütelda, et siis järgmise aastas kogu see kavandatav eelarve on 83 miljonit ja aastal 2016-2019 on see kogu eelarve 350 miljonit ja suures osas need lähevad kaheks, et ongi me keskendume siis teadus ja innovatsioonile, tootearendusele. Selge on see, et me enam ei löö kuskil läbi pakkudes odavat tööjõudu, vaid pigem selliseid väga nutikaid lahendusi, aga seal hulgas tuleb ka teatud struktuursid muudatusi teha, näiteks meie tööstus peab järjest enam siis olema digitaliseeritud, et saavutada piisav efektiivsus. Ja teine asja on see, et eksport on ja eksport on samamoodi, et selleks, et midagi eksportida, kus me oleme, läbilegi võimelised, need on just sellised väga targad tooted ja selleks on vaja saavutada väga hea koostöö teadusarendustegevuste ja siis meie ettevõtete vahel. Nii et need on need meie selged prioriteedid järgmiseks kolmeks aastaks, aga ma tahan öelda ka selle sama eilse Euroopa Komisjoni soovituste osas, et tõesti Euroopa Komisjon tõi välja palgalõhe temaatika, olen ka seda mitu korda tõstatanud valitsuses ja mul on ühes mõttes väga hea meel, et see on ka sellisel tasemel nüüd esile tõstatud, et riik peab sellega töötama. Tõsi on see, et meil on välja töötamisel siis heaolu arengukava, kus sees peaksid olema ka meetmed, kuidas seda soolist palgalõhet päris tõesti vähendada ja see ei ole see küsimus, et kuidas me võiksime ümber nagu mängida statistilisi numbreid, et saavutada siis statistiline vähenemine, et kuidas reaalselt vähendada seda palgalõhet. Ja selles osas olen teinud ka peaministrile kunagi ettepaneku, et me võiksime siis ühe aasta kuulutada naiste aastaks Gruusia eeskujul, kes 2015 kuulutas siis fookus aastana naiste aasta, et me tegeleme palgalõhe naiste vastase vägivalla ja naised otsustustasandile, et peaministrilt sain ülesande siis täpsustada seda, kuidas see oleks võimalik läbi viia, aga ma usun, et ka selline fookus aasta kuulutamine, mis siis ütleks, et jah, see on see teema, millega me, mis me näeme, et on probleem, mis on tunnistatud probleemina ja me proovime siis seda väga intensiivselt lahendada, et see 30% ei hakkaks vähenema 0,5% kaupa aastas, vaid oluliselt kiiremini. Aitäh! Aitäh! Võtame järgmised küsimused. Edaris Kann kanal kahest. Me jätkaks selle sama teemaga, et 2015 te võtsite ju kokku, et kas saaks öelda selle aasta kohta siis, mida te siis nüüd nii edukalt tegite, kolm väga konkreetsed asja, et kedagi aidate, näiteks Vene turg kukkus ära, teil on mingid summad, mida te olete toetanud ja kas nad on siis edu saavutanud, et mida saaks öelda, et noh, me tegime, toetasime ja saavutasime. 2015 on selles mõttes nende tulemuste mõttes nagu keeruline aasta tuua sellepärast, et see on uue perioodi algus. Nii et see on see, mida me saame ütelda, et selle aastaga on avanenud
välja töötanud ja avanenud on kõik meetmed välja arvatud siis üks, mis avanes 2016 alguses, mis on see sama ettevõtja arenguplaan ja siis on üks innovatsiooni osak veel, mis seal avaneb siis selle aasta käigus. Aga ma ütlen, et need on need, mis, mille tulemused tegelikult hakkavad tulema 2016 ja 2017. Nii et selles mõttes, et ütelda meede, mis on alles siis kas aasta lõpus või aasta jooksul avanenud, et sealt neid tulemusi saada praeguseks hetkeks on veidi vara, aga kindlasti aasta lõpus saame juba selles osas tuua väga konkreetseid näiteid. Milles osas me, jah, ja ka see sama suurinvestorite toetusmeede, mis tegelikult avaneb 2017, me ka selles osas peame juba praegu läbirääkimisi ettevõtetega, kes oleksid valmis siia tulema ja tegema siia olulisi siis investeeringuid, aga ka neid jäävad siis aasta lõpu aasta alguses. Selle lisaks paar asja, kõik need tegevused, mida riik teeb selleks, et Eesti majandusel läheks paremini, ei mahu ju kindlasti selle arengukava alla, aga ma toon mõned olulised näited, kui te viitasite Vene turu ära langemist, et mida on tehtud selleks, et seda kompenseerida, siis nende konkreetsete sektoritega on koos sisenetud või tehtud ettevalmistus sisenemiseks nii Jaapani kui Hiina turule. Kõige nagu jätkusuutlikum abi, mida riik saab anda, on see, et avad uksi välisturgudel. Me saame suurepärast aru, et nii Jaapani kui Hiina turg potentsiaalselt on väga suured. Nii Jaapani kui Hiina SKP on kordades suuremad kui näiteks Venemaa SKP, aga nendele turgudele sisenemine on keeruline protsess, seal on vaja riigi tuge. Eelmisel nädalal allkirjastas Urmas Kruuse kokkulepe, et Eesti piimandustoodetel on võimalik Hiina turule siseneda, sellele on eelnenud mitme aasta pikkune eeltöö. Oleme käinud äridelegatsiooniga Hiinas kohal. Jaapaniga on protsess sarnane, et üks konkreetne põllumajandustootmisettevõtte, kes on ühistuline ettevõtte, koondab seega üle 100 ettevõtte kokku, et nende ettevalmistused Jaapani turule sisenemiseks on praegu jõudnud lõppfaasi, seadmetes on investeeritud, kokkulepped on sõlmitud, mitmed proovipartiid on juba käinud, nii et potentsiaalselt see on kõige suurem leevendus, et kui me avame just põllumajandustoodetele kaugemaid turge. Ja teised teemad muidugi, mis majanduskeskkonda on rohkem mõjutanud kindlasti veel, on see, et 2015. aastal tööjõumaksud alanesid, maksupettuste vastane võitlus kindlasti aitab kaasa sellele, et ausatel ettevõtjatel läheb kergemaks, nii et neid tegevusi tegelikult võib tuua päris palju ka väljapoolt seda konkreetselt strateegiat. Aitäh, kas on veel küsimusi? Ja palun. Lauri Liikane, Tallinna Televisiooni uudised. Küsimus kultuuriministrile, võib-olla ka peaministrile, et selle sama kultuurilise ja keelelise mitmekesisuse kohta. Mida te ütlete opositsioonile, tõenäoliselt EKRE-le, kui nemad ütlevad, et kas nüüd on hakanud pihta rahvusriigi kaotamine? Ja kuidas te ise seda nagu ette kujutate, et see on isenest väga tore, aga miks seda tehakse just nüüd, aga mitte 20-25 aastat tagasi? Ja aitäh, eks ühiskond ju saab kogu aeg natukene targemaks, et miks just nüüd ja kui te viitasite siin ka ühele poliitilisele jõule, kes annab oma märkimisväärse panuse selle jaoks, et ühiskond võimalikult palju radikaliseeruks ja et sallimatus pigem kasvaks, siis ka see on kindlasti üks nendest tegevustest, mis aitab meil tegelikult ühiskonnana kindlasti olla sallivam ja saada aru sellest, et kultuuriline erinevus ei pruugi meile tähendada ohtu vastupidi, see on meile nii kultuuriliselt kui keeleliselt arenguvõimaluse. Mida rohkem me puutume kokku teiste kultuuridega, seda rohkem areneb ka meie enda kultuur, seda on sajandite jooksul korduvalt tõestatud. Ja teiselt poolt, mis kui me räägime sallivusest, siis ega kui sul on ikkagi naabrimees olnud teisest rahvusest, siis sa reeglina saad aru, et ta on täpselt samasugune inimene ja suhteliselt sarnase käitumismudeliga, natuke teistsuguste kultuuriliste võib-olla rõhuasetustega. Aga kui sa ei ole mitte kunagi kokku puutunud kellegi teisega, kellegi teisest rahvusest või mingist teisest vähemusest, siis sul on loomulda sa hirm, et mine tea,
mis ta endaga kaasa toob. Ja sellepärast on tänasel päeval kindlasti see kultuuriline mitmekesisus eriti oluline. Ja noh, teiselt poolt loomulikult, nagu ma ütlesin, ettevõtjad on viimastel aastatel korduvalt tõestanud seda, et ettevõtted, mis teadlikult tegelevad selle kultuurilise mitmekesisuse loomisega töökohal, on ka edukamad. Nii samamoodi avalik sektor tahab olla võimalikult edukas, võimalikult efektiivne, tuua kokku võimalikult palju erinevaid kogemusi. Ja kultuuriline mitmekesisus on see, mis selle võimaluse annab. Ütleks, et kõik Eesti kodanikud on avalikus teenistuses oodatud ja teretulnud. Me ei tee ega peaks tegema mitte mingisugust vahet selle alusel, et mis on kellegi emakeel või sugu või ka vanus näiteks. Et ainuke kriteerium on kompetents. Avalikus teenistuses eeldatakse inimestelt tihti väga head haridust, võimet konkreetselt tööülesandeid täita ja see, et milline on kellegi emakeel minu mõelest ei peaks mingit tähendust omama, mis tähendab, et kõik need, kes kriteeriumite vastavad, on absoluutselt teretud. Ja et veel täpsustuseks, et valitsus ei kavatse tänase jutuajamise tulemusena hakata kedagi diskrimineerima ja rakendama kvoote selles küsimuses. Seda olekski väga keeruline teha, et kuidas siis rakendada kvoote, et mis rahvusest, kui palju inimesi peaks olema ja kuidas seda rahvust tuvastada. Et siis me jõuame ühe teise aruteluni, mida me oleme ka ühiskonnas viimase ajal pidevalt olnud. Et see ei ole kindlasti selle asja mõte. Pigem praktikas näeb see välja niimoodi, et me teadlikumalt suuname informatsiooni inimestele, kes on ka teistes nii öelda teistes keelelistes, kultuurilistes rühmades selleks, et nad tuleksid kandideerima, sest lõpuks ega otsustamise alus on ikkagi nende kompetents ja loomulikult on muud piirangud, mis tööle tulemisel on. Osade töökohtade puhul väga kõrged keelenõuded kindlasti, avalikus teenistuses töötamise puhul ka kodakondsusnõue. Küll samal ajal jälle ministeeriumis on ka olemas tugiteenistus, kus töötatakse töölepinguga ja seal võivad töötada ka inimesed, kellel ei ole näiteks Eesti Vabariigi kodakondsust, rääkimata sellest, et Euroopa Liidu kodakondsusega inimestele on tööturg tegelikult igatepidi avatud. Aga jah, et meie kava ei ole hakata inimesi selekteerima selle järgi, millisest kultuuriruumist nad pärita või vastupidi tõsta teadlikust nendest karjäärivõimalustest, mis avalikus sektoris on. Ja, kas on veel küsimusi? Sven Soiver, küsimus laste aedate selle toidukulude kohta. Peaminister märkis, et ei leidnud valitsuse toetust, sest oli mitmeid vastuargumente. Et mis need vastuargumentid olid? Ma usun, et see seletuskiri otsusel saab õige pea ka avalikuks. Esiteks üks konkreetne küsimus on see, et eelarveline maksumus oleks üle 8 miljoni euro ja eelnõu koostajad ei ole jälginud seda head tava, et alati kui luuakse mingi uus kuluartikkel eelarvele, siis pakutakse välja ka katallikas, et nii oleks aus teha ja kuna seda ei ole tehtud, siis juba formaalsetel kaalutlustel on väga raske seda eelnõu arutada, sest me ei saa tekitada lihtsalt auku ilma, et oleks konkreetse plaani, kuidas seda auku katta. Lisaks eelnõu algatajad tegelikult ei ole ka väga detailselt argumenteerinud, et miks just selline muudatus teha soovitakse. Selle eelnõul tõepoolest oli mitmeid puudusi ja perspektiivis, kui soovitakse algatada sellel teemal arutelu, siis miks ka mitte, aga selleks peaks siis ikkagi olema veidi
detailsem ettevalmistus ja ka mingigi ettepanek, et kuidas neid kaasnevaid kulusid katta, et siis on nagu arutelul rohkem jumat. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Aitäh. Nägemist.